E te iwi kia tīmata ake te wahanga hākinakina ki te rīki, nō te ata nei i tīmata ōkawa ai te tau tākaro o te kapa Tamatoa i te whare o te Pourewa Teitei o Tāmaki Makaurau. I reira te pori o te ngutu a Kieran Foran, ā, hei tāna e rikarika ana ia ki te whakarewa i tētahi wāhanga hou mōna i te taha o ngā Tamatoa. Hei tāna ka nui te mihi ki tōna whānau me te whenua o Aotearoa i puta ai tōna ihu i te raruraru ki te whaiao, ki te ao mārama. It's great to get out of Sydney and just come home around extended family and just get back to my roots and yeah, just be around big love and yeah, just start fresh at a new club. Hei te tauwhāinga tuatoru rā anō o te whakataetae ka wātea a Foran ki te tākaro, kei te pakanga ngā Tamatoa ki ngā Newcastle Knights a tērā Rātapu.